Очамчыратәи араионтә хәышәтәырҭа аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа зегьы иааиԥмырҟьаӡакәа аус ауеит. Ҳәарас иаҭахузеи, ахәышәтәырҭа аҳәынҭқарра аганахьала ацхыраара маҷымкәа иамоуп, аха иагу иабзоугьы ыҟоуп. Иахәҭоу амаругақәа зегь шрымамызгьы, ареспубликаҿы апандемиа аныҟаз араионтә хәышәтәырҭа аҳақьымцәа шәҩыла ауааԥсыра рыԥсы еиқәдырхеит. Москва инхо, иеицырдыруа амҩаԥгаҩ Леван Тодуа ԥаса дынхон Очамчыра. Иҭаацәа уажәыгьы араҟа инхоит. Иара иӡбеит илшо ала араионтә хәышәтәырҭа ацхыраара аиҭарц. Ахәышәтәырҭа аиҳабы иазгәалҭеит ҳамҭас ирыҭаз амаругақәа дара рзы акыр ишыцхыраагӡа дуу. На самом деле необходимо, потому что одна упаковка пойдёт в детский кабинет. Мы, наверное, знаете, в течение года проводим вместе, совместно с ВАКовской, да, организацией проводим медицинские осмотры нашего детского населения. Вот. И часто доктора выезжают именно с кардиографом. И приходится давать кардиограф тогда здесь, в каком-то кабинете он отсутствует, что неудобно. И ещё хочу сказать, значит, в приёмном покое, как известно, у нас на протяжении 30 лет нет службы скорой помощи. И поэтому функцию скорой помощи выполняют бригада приёмного покоя. У нас есть в приёмном покое кардиограф, но когда бригада выезжает на вызов, это может быть любая точка и не самая близкая нашего района, отделение остаётся без кардиографа. Леван Тодуа иҳәеит ари аҿы аанҿасра игәы ишҭам, избанзар иара ибзианы идыруеит ахәышәтәырҭа алшарақәа. Араҟа изныкымкәа ргәабзиара шьақәдыргылахьеит иҭаацәагьы. Ари иҟасҵаз аҳамҭа даара имаҷуп, аха гәык-ԥсыкала са сраион иамазаат, араионтә абольница иамазаат, избанзар ари абольница даара аџьабаа бахьеит, ара оборудование рымаӡам, уи аҟынтәи сара маҷӡак иҟасҵаз, даҽазнык исҳәоит, гәык-ԥсыкала ирзыҟасҵеит. Араионтә хәышәтәырҭа ахәыҷтәы ҟәша иадҵаало рхыԥхьаӡара рацәоуп, урҭ рыбжьара иҟоуп еиуеиԥшым атурнирқәа ирылахәу аспортсменцәа ҿарацәа. Дара ргәабзиара аҭагылазаашьа аилкааразы акардиограф хымԥадатәин. Убри азоуп руак ахәыҷтәы ҟәша изарҭазгьы. Ари ахәыҷы, нас, згәабзиара ицәгьахаз, аҳауа анизымхо, концентратор ҳәа иҟоу анҳамам, убри аамҭазы ианимам аҳақьым, неотложная помощь ҳәа иҟоу, убри азын даараӡа иманшәалоуп. Ари акардиограф ҳәа изыхьӡыз ауп. Акардиограф уаанӡа ҳара иҳамаӡамызт ахәыҷтәы кабинет аҿы. Убри азыҳәан ҭабуп ҳәа иаҳҳәоит абри аҩыза ҳзыҟазҵаз. Акардиограф ари ауаҩы игәабзиараҿы даара аҭҵааразы иманшәалоу маругоуп. Убри азыҳәан ҳа ҳахь иаауеит аспортсменцәа, ари асоревнованиақәа рахь ицо, убырҭ ргәы асахьа анҭыхтәу даараӡа иманшәалоуп. Нас адиспансеризациа ҟаҳҵоит, ақыҭарақәа рахь ҳцоит, ари ҩышықәса ҵуеит убри ҟаҳҵоижьҭеи, убри азыҳәангьы даараӡа иманшәалоуп. Убри азыҳәан иаҳзыҟазҵаз ҭабуп ҳәа иаҳҳәоит. Леван Тодуа ахәышәтәырҭа аҳақьымцәа иара убасгьы ааԥхьара риҭеит ԥхынгәы 22 рзы имҩаԥысран иҟоу иконцерт ахь. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.